Ḥekleɣ mi ččan ifelfel, kul wanda yemmel. Ur yeɛqil ḥedd axsim-is, ur yeɛqil ḥedd axsim-is. Win yufan gma-s yewḥel, ad as-ikemmel. Ičča ula d aɛwin-is, ičča ula d aɛwin-is. Ddunit truḥ tekfa, temmerǧar teḥfa. Tewweḍ ɣer lexxer n zzman, tewweḍ ɣer lexxer n zzman. Lqum ibeddel ṣṣifa, yekter-d lḥerfa. Wehmen wakk widak yeɣran, wehmen wakk widak yeɣran. Ya Ṛebb, azen-iyi-d leɛqel, wad ikfu lbaṭel. Ma nečča d ssaɛa, ma nečča d ssaɛa. Azul, azul, azul fell-awen. Donc, ass-agi-nni, ad d-uɣaleɣ, donc, ad wen-d-hedreɣ ɣef tnekkit, tanekkit, donc, isem-is takarḍa n tnekkit. Ça veut dire la carte d'identité. Nekkni déjà, i tmurt-nneɣ zik neqqar nnekwa. Nnekwa tusa-d i nekki. Nekki, c'est moi. Donc, takarḍa n tnekkit, akka tt-tettwalim akka dagi, c'est la carte d'identité kabyle. Donc, je tiens à remercier, bien sûr, les créateurs de cette carte, les créateurs de la Constitution, du gouvernement provisoire, tout ça, tout ça, tout ça, ça va nous sauver. Ça va sauver surtout les femmes parce que islam, religion d'État, c'est un danger, un danger pour tout le monde, surtout, surtout les femmes. Donc, dagi i tettwalim, donc, azarisem, donc c'est le prénom, en anglais first name, donc ketben-tt s teqbaylit, s trumit akked s tegnizit. S tefransist akked s tegnizit. Ulac taɛerbubt. Donc, dagi ma txedmeḍ la carte d'identité, tzemreḍ ad tbeddleḍ isem-im. Donc, nekk beddleɣ isem-iw, semmaɣ iman-iw Tiziri. Après, yella isem, donc isem neɣ le nom. Qqareɣ isem-iw, donc bien sûr, d isem n Leqbayel, axaṭer la France, elle nous a tous changé les noms. Donc, vous pouvez récupérer votre nom kabyle, nesɛa akk ismawen. Azemz akk adeg n tlalit. Donc, asmi tlul, donc date et lieu de naissance. Teffeɣ-d ass n, voilà, donc, elle a été délivrée le. Tinekkit taɣelnawt, donc identité nationale. taqbaylit. Ça fait plaisir. Iwessar xedmen-as isem amhersan. J'aime bien amhersan-agi. État civil colonial. Voilà. Donc, tagini bac ad fehmen iman-nsen Tebboune qui nous méprise, qui nous prend pour de, ils nous prennent vraiment pour des idiots. Donc, ils veulent vraiment nous minoriser. Déjà, widak-nni i isemmayen ɛemmi Tebboune, alors là, c'est complètement, il veut faire d'un peuple des mineurs et lui, c'est le pacha. Tqessam, ad yuɣal. Donc, s deffir ad tafeḍ taddart, donc village, lɛerc taqbaylit. Donc, lɛerc taqbaylit, ça veut dire confédération. Xaṭer Leqbayel, on était organisé par, on était déjà très autonome et très libre. Et donc, l'organisation sociale, c'était s leɛruc, donc confédération. Si zik, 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 zik. En fait, le système oral intchavi, c'est le système dans la démocratie suisse. Donc, wagi nnan-ak tansa, tansa, c'est adresse. Donc, tansa, adresse. Voilà, donc mazal ttraǧuɣ le passeport. Ad wen-d-iniɣ i Leqbayel, je vous conseille de travailler pour l'essentiel. Winna lhedra, blablabla, on s'en fout. Il faut avancer. Parce que ma twalim, déjà, ad wen-d-sekneɣ la constitution n tmurt n Leqbayel. Comparer entre la constitution n tmurt n Leqbayel akked la constitution n tmura-agi n Waɛraben. Et vous allez comprendre que le Kabyle n'est pas indépendant, en fait. On est vraiment colonisé. Nous sommes colonisés parce que islam est religion d'État, Algérie, État arabe, tout ça, c'est colonial. C'est pareil. C'est quand tu dis Algérie française, non, Algérie arabe, c'est kif kif. Ssuma yiwet. Nous sommes colonisés. Donc, du fait que ur nezmir ara ad nɣer, déjà, on n'est pas libre. Des barrages tous les quelques kilomètres, des barrages, ils toujours, des gens parlent en arabe, donc tu es obligé de parler en arabe. Au tribunal, il faut parler l'arabe. Enfin, bon, voilà, donc, quoi. Donc, fiḥel ma kecmeɣ, fiḥel ma nniɣ-d aṭas, xaṭer teẓram kullec. Ass-nniḍen ad wen-d-xedmeɣ ɣef la constitution. Mais ass-agi-nni iceggeɛ-iyi-d yiwen, un ami, une vidéo d'un témoignage poignant d'une Kabyle qui a été kidnappée, parce que tura, les Kabyles, ils se font kidnapper, hein. Donc les BRI, la dernière fois, la semaine passée, ils ont tabassé Mira Mouknache après un harcèlement sur plusieurs années. Ilaq ad teẓrem belli qu'il est professeur de l'université et ça fait des années qu'il l'harcèle. Donc, moi, je tiens à lui rendre hommage, une pensée pour elle. Ne l'oublions pas et n'oublions pas tous les centaines de prisonniers kabyles injustement condamnés, kidnappés vers Nethnia, tabassés, torturés, et surtout les condamnés à mort pour rien. Parce qu'il y a des condamnés à, il y a 35, non, je sais pas combien, une centaine de condamnés à mort pour Djamel Ben Smaïl qui a été assassiné par les services secrets algériens. Des centaines de Kabyles qui meurent depuis 62, voire des milliers. On n'a jamais entendu un condamné à mort. Donc, ça aussi, c'est une preuve que nous sommes sous la pire colonisation que la Kabylie n'a jamais connue. Donc, nous sommes sous colonisation arabo-islamiste, la pire au monde. Donc, je veux bien entendre la presse algérienne, les politiciens algériens défendre la Palestine. Maintenant, même les Algériens de France défendent Palestine, qui reçoit des milliards de dollars de la part de plusieurs pays, et la Palestine qui n'avait jamais existé. En revanche, on interdit aux Kabyles d'avoir leur propre État. Ça veut dire juste ils veulent nous garder pour nous mater par haine, par racisme et par jalousie. Je dénonce cette injustice et je dénonce surtout les KDS qui ont une mémoire très, très courte. Parce que d atmaten-nwen i yemmuten, d tiyemmatin tiqbayliyin i yettwaḥerqen, mebla ma nniɣ-d, xaṭer Leqbayel i yeǧǧan tamurt ur tt-ǧǧan ara s lebɣi-nsen. Donc, les Kabyles, ils sont condamnés à quitter la Kabylie, à se soumettre au diktat, ça veut dire à être un KDS, à leur service, parce que vous n'êtes pas aimés, ou alors à être pourchassés, prisonniers, tués, méprisés et mis de côté. Voilà, donc je dénonce un pouvoir colonial qui continue de se moquer de l'intelligence de tous les Algériens déjà. Il n'y a pas que, parce qu'il y a des Algériens aussi qui souffrent, des Algériens qui sont amazighs, mais les pauvres, ils sont complètement endoctrinés, détruits, et ils sont devenus juste une populace, d lɣaci, des moutons qu'on méprise comme on veut, et pendant que certains voyous, on les connaît tous, une mafia financière qui pille les richesses des Touaregs, sachant que les Touaregs, ils ont un sous-sol très riche en uranium, diamants, gaz, pétrole, terres rares, tout. Mais ils vivent comme des... Ils sont très, très, très pauvres et ils manquent de tout. Azul fell-awen, donc je vous invite à écouter la dame-agi-nni qui explique comment elle est kidnappée, harcelée, menacée de viol, et on avait même menacé, ils ont même menacé sa fille de 10 ans. Donc maintenant, peut-être les kidnappings, les personnes qui disparaissent, moi je pense que, voilà. Ulac anwa ara tt-ixedmen am nitni. Tanemmirt-nwen. Ar tikkelt nniḍen. Di la brigade. Donc, mi yeẓra arraw-iw, yeẓra yelli, iruḥ-d ɣur-i, yenna-yi-d, atta yelli-m dagi. Yenna-yi-d, donc, teṭṭfeḍ deg wawal-im, la vidéo-nni ur tt-txeddmeḍ ara. Nniɣ-as, c'est pas la peine que tpozim la question, iban. Nekk nniɣ-awen, xedmeɣ-ak-d les conditions, ma tqebleḍ les conditions, ad tt-nexdem tout de suite. Yenna-yi-d, ihi, est-ce que teẓriḍ belli nesɛa ukessar une cave? Dinna di la brigade sɛan un sous-sol, c'est une cave. Cave noire, neɣ amek akken i, nniɣ-as, non, ẓriɣ ayen akka iban tesɛa. Awetma Tilelli, am gezmeɣ awal yal tikkelt, axaṭer ahat d asmekti kan. Est-ce que le groupement i yellan di Nouvelle Ville i telliḍ, neɣ dans une brigade de la gendarmerie i telliḍ? Lliɣ dans une brigade gendarmerie. La, mačči le groupement-nni, d'accord. Donc, yenna-yi-d, nesɛa une cave ukessar, un sous-sol, yenna-yi-d, win ad terreḍ ɣer daxel, jamais tzemreḍ ad s-tesleḍ, ccɣel c'est, tellement c'est loin. Yenna-yi-d, est-ce que teẓriḍ belli tura, tout de suite, nezmer ad nawi yelli-m ukessar? U imeslayen i d-yenna, yenna-ten-id, yeɛni, il était clair. On va lui faire ça, lui faire ça, lui faire ça. Ccɣel, taqcict n 10 ans, yessa-d, yebɣa ad iyi-yessexleɛ, ad iyi-yessuged. Donc, soit xedmeɣ la vidéo, soit imir-nni ḥna ad awin yelli ar sous-sol. À la cave. Alors, wali tura di la situation-nni, amek ara tripondiḍ, amek ara tréagiḍ. Après, nniɣ-as imir-nni, nniɣ-as keččini tbaneḍ ur tesɛiḍ ara même pas imawlan. Nniɣ-as ma yella yekker-d umdan di tfamilt-ik, nniɣ-as ur ẓriɣ ara même parce que tesɛiḍ la famille, nniɣ-as je pense pas, nniɣ-as xaṭer keččini, win yesɛan tawacult ur cukkeɣ ara ad yesɛu annect-agi n lḥeqq deg wul-is. Nniɣ-as mais ma yella yekker-d yiwen akkagi, iban-d d tawacult akka tbaneḍ-d, akka i d-yesban akka tesɛa tirugza, ruḥ tuci yelli. Tuci yelli, umbeɛd ad nwali. Nniɣ-as xdem d acu k-d-ihwan, jamais xedmeɣ une vidéo. Après, yenna-yi-d truḥ i lḥebs u iḥekmu ɛlik bil-iɛdam, nniɣ-as anef-asen ad yi-ḥekmen, ma ihwa-yas, je ne sais pas s wacu. Après, dinna beddleɣ le comportement, naqal j'étais calme, j'étais, bon, lliɣ ugadeɣ, c'est sûr. Ugadeɣ acu i yi-xedmen, ugadeɣ, parce que quand même, sneɛten-iyi-d des choses dinna, ad tagadeḍ. Lliɣ weḥd-i d tameṭṭut dans une brigade, ḥala irgazen i yellan, iǧadarmiyen, annect ileɣman. Ttɣamaɣ dinna, di la brigade n Maillot, ama d 2 heures, 3 heures du matin. Après, i yi-awin deg yiḍ-nni ar la brigade n Curfa. Akken ad ṭṭseɣ dinna, ṣṣbeḥ ay d ay-d-rren à 8 heures du matin daɣen-nni, ay d-awin ar dinna. Donc, imaginez, chaque jour xeddmeɣ l'escale, asmi ay yi-awin zik tameddit, ttawin-iyi à minuit. Donc, déjà, deg ubrid mi ara nruḥ, ay yi-awin di rebɛa yid-sen, une voiture s deffir tettabaɛ-d, déjà dinna deg ubrid ttagadeɣ acu yi-xedmen. Alors, vous imaginez, tameṭṭut ad d-tidir akkenni pendant 11 jours. Ma yi-awin à la cellule, ulac, ur zmireɣ ad ṭṭseɣ, ulac iḍes, wteɣ 11 wussan, ur gganeɣ, ur tetteɣ, d'ailleurs, helkeɣ dinna, di la brigade, helkeɣ. Xeddmen-iyi deux interrogatoires par jour, interminables. Yiwen ṣṣbeḥ, yiwen tameddit. Mbeɛd, le reste du temps, ay yi-ǧǧen qqimeɣ sufella ukersi daxel lbiru-nni. Chaque jour, anta la salle anda yi-rren. Sufella ukersi d aquran. Tzemreḍ ad d-imaginiḍ. Umbeɛd ay d-ǧǧen daxel la salle-nni, ad ɣelqen tawwurt. Yella yiwen n lbiru yesɛa sin les placards daxel, deux petites pièces. Ccɣel c'est un placard, netta am akken c'est un dressing neɣ amek akkenni. Yiwen ttarran deg-s aman, i tusin i ttaddamen aman. Yiwen tawwurt-nni tezga teɣleq. Umbeɛd yuɣal amek i xeddmen ay ǧǧen daxel, ad d-asen ad llin tawwurt-nni ad tt-necren, ad ffɣen ad ɣelqen tawwurt n lbiru. Et bien sûr, n'importe qui yellan daxel ad imuqel d acu yellan dinna, parce que ad d-asen ad ldin tinna, ad ɣelqen tinna, ad ruḥen ay d-ǧǧen, c'est un message i k-ttɛeddin. Ad muqleɣ ad afeɣ les chaises sɛant imesmaren, ad afeɣ isem-is n tura widak-nni s ucu kkaten akken, nekkni neqqar-as les caraffages. Des grosses menottes akkagi, ccɣel c'est des instruments de torture. Am akken ay d-qqaren, voilà, ha-t-ayen wacu ad kem-ittraǧun. Wagi d lmessage i fehmeɣ nekkini. Donc, ugadeɣ, c'est normal. Mais après, au bout d'un moment, nniɣ-as tura tugdi-agi-inu, sani i tessaweḍ? Ma ugadeɣ, ayen décidin ad xedmen, ad xedmen. Ma ugadeɣ ara, ayen décidin ad xedmen, ad xedmen. Donc, kan amek i s-yenna winna-nni, Ɛli Mutwagef. Ccɣel, c'est mourir debout que de vivre à genoux. Yuɣal beddleɣ le comportement yid-sen, yuɣal nekk uɣaleɣ agressive. Ma d-hedren ad ten-regmeɣ, winna lkapitан wteɣ-t s ukersi, feddxeɣ-as aqerruy-is. Lḥaṣul, uɣaleɣ dayen qebḥeɣ mliḥ. Qebḥeɣ mliḥ, uɣaleɣ ttaṭakiɣ-ten, ttakuziɣ-ten, tesserɣem la Kabylie. Yuɣal même d'ailleurs suffɣen-d awal, di le dossier jamais ketben-t, ur t-xdimen ara, mais ẓriɣ belli d akken yewweḍ-d même lexbar ar dagi. Nnan-as, contactin-d les militants dagi n MAK, nnan-as la militante-nni-nwen texdem axeṣṣar di la brigade, tregm-iten akk, texṣer-asen akk et tout. Bon, nekk ur sen-sxeṣreɣ ara, regmeɣ-ten, certes, mais ur sen-sxeṣreɣ ara. Donc, voilà. Yuɣal d ccɣel c'est une guerre. Nitni qqaren-d, nekk qqareɣ-d, nitni reggmen, nekk reggmeɣ. Après, s wannect-nni qqaren-iyi-d tettkemmileḍ iman-im. Mbeɛd uɣalen ceḥnen fell-i, uɣalen tellement regmeɣ-ten akkenni, ttakuziɣ-ten, qqareɣ-asen kenwi i yenɣan Matoub Lwennas, kenwi i yenɣan les 129 di 2001, aṭas, aṭas i sen-qqareɣ, donc, dinna, dayen, am akken nitni stenyan fell-i. Xedmen-iyi-d un dossier, vraiment, yiwen udossier asmi t-ɣriɣ, rgagiɣ, tidet kan, parce que nniɣ-as heureusement ɣriɣ-t asmi ffɣeɣ si lḥebs, mačči mi lliɣ dinna. Parce que rgagiɣ, mi walaɣ le dossier-nni, c'est une condamnation à mort. Rran-iyi cadre du MAK, rran-iyi bras droit n Ferḥat Mhenni. Umbeɛd llant des choses di le dossier, ufiɣ-tent, ur t-id-nniɣ ara. 80% i ketben di le dossier-nni, jamais nniɣ-t-id. Il y a des personnes sersent-t-id di le dossier d akkenni, zeɛma nekkini hedreɣ-d fell-asent. Alors que ur yi-d-posin ara même pas la question fell-asen. Jamais bedren-ten-id nitni, nekkini di le dossier ufiɣ-ten d akkenni il y a eu un interrogatoire fell-asen. Après, ttwaliɣ ansi d-kkan yismawen-agi, ur yi-d-posin ara les questions fell-asen. Donc, c'était un dossier monté. Amek i yi-d-yenna winna, le commandant-nni, uqbel ad iruḥ, yenna-yi-d, nekkini, yenna-k beɛtuni bac nbaṣik, mačči bac nsellek-k. Yenna-k taggara-tt deg uqerruy-im, nekk asmi yi-d-ceggɛen, i wakken ad kem-baṣiɣ. En plein interrogatoire, ttawḍen-ten-id des coups de téléphone, selleɣ-asen, as-inin amek, est-ce que hedret, ila قالت, win as-yini مازالها حاكمة في أقوالها. Après as-d-yini زيد زيرها, زيد, زيد زير. Umbeɛd win as-yini c'est bon, mrigla, mrigla, ma tqellaqx. Des mots akkagi, asen-tesleḍ, Neɣ ad sen-tesleḍ ttmeslayen à l'autre bureau, ay d-ǧǧen di lbiru, ad sen-selleɣ akkin-a, d ayen iseryagayen, ttpreparin-d des méthodes d'interrogatoire, selleɣ-asen. Di la hakda, ɛlah ma ttaken des propositions i winna ad d-yasen, ttpropozin-as des choses ay t-ixdem. Tura ma yella xeddmen akken i wakken ad sen-sleɣ ad agadeɣ, ur ẓriɣ ara. Ma yella, je ne sais pas, l'essentiel di lmument-nni, c'est un traumatisme. Ur tezmireḍ ara ad tt-id-tɛaceḍ akkagi, ad teffɣeḍ syin, ad d-tafeḍ iman-ik, zeɛma amdan ad d-yuɣal bien, neɣ acu. C'est un traumatisme ad yeqqim inoubliable, ur tezmireḍ ara ad tettuḍ. Umbeɛd, au bout de 11 jours, wwin-iyi ɣer tribunal. Dinna, bon, ɛeddaɣ ɣer procureur. Gar tacciwin kan a weltma Tilelli, suref-iyi, am gezmeɣ awal s tament. Dinna, 11 n wussan-agi tesɛeddaḍ dinna ɣer iserdasen. Ur kem-id-tucin ara akka s ufus ad kem-wten, neɣ s ubeqqa, neɣ akkagini physiquement, ulac une torture akkagini physique. Ur kem-id-tesɛeddaḍ 11 wussan-agi. Tiyita ur yi-d-wwiten ara, mais tucin-iyi-tt, tucin-iyi-tt. Ça veut dire, stucin-kem-id d'une manière, d adegger kan akka, neɣ? Ad d-yas, neqder ndir lek hak, umbeɛd i d-ituci, neɣ d ccɣel, c'est neqder ndukkel taḥt u ndiru lek haka, surtout yiwen, tura, écoute, je vais pas accuser tout le monde, mais plusieurs i ixedmen les interrogatoires, le chef de brigade est là, franchement, je vais pas accuser wiyaḍ, ayen ur xdimen ara, ur t-xdimen ara, mais winna, le capitaine-nni, d netta i ixedmen kullec. Même winna wen-d-nniɣ, yettmenasi s yelli et tout, i d-iqqaren ad tkecmeḍ ɣer lḥebs, ad teffɣeḍ, ad d-tafeḍ yelli-m trente ans et tout. Même winna, yessers-d lpiya ɣef uqerruy-iw, ntiri ɛlik, ad kem-nɣeɣ, et cetera. Mais jamais, jamais yessexṣer-iyi-d awal, jamais ituci-yi-d, mais winna nniḍen, le capitaine, win i k-d-nniɣ, ixeddem des menaces s teḍsa. Ça veut dire même des propos, ça veut dire des menaces, ça veut dire de viol sexuel, exactement. Des viols sexuels. Oui, oui. D'accord, d'accord. Kemmel deg wawal-im a weltma, suref-iyi, gezmeɣ-am awal, nuɣal-d ar deffir. Donc, xedmen une perquisition deg uxxam-nneɣ, bien sûr, 3 jours, non, 4 jours après mon arrestation. Mi ruḥen s axxam, wwin-d dduzan-iw, kra sɛiɣ, kra ufan, même ayen ur nesɛi ara akk une relation akked teqbaylit. Kullec. Kra yettexistin deg uxxam d ayla-w wwin-t. D'ailleurs, mi d-leḥqen, nniɣ-asen, acu mu d-tewwim akk leɛǧeb-agi? D acu txedmem? D acu, tefket-iyi-d tura wagi, les photos-inu wwint-t, un portrait deg win ur sɛiɣ même pas un fond. Kullec wwin-t. Ǧǧan-iyi-d s ulac. Nekk, l'enquête. C'est l'enquête. Umbeɛd ad t-nerr. Ayen nufa ur yesɛi ara un rapport avec le MAK ad t-nerr. Yakk ayen wwin ur yesɛi aucun rapport avec le MAK, axaṭer nekkini avant ad ttwaṭṭfeɣ, amek i wen-d-nniɣ, ɛeddaɣ-d akk seg-sen, ɛaceɣ-d deg-s, baba, ɛaceɣ-d deg wannect-agi, donc ssneɣ le terrain. Uqbel ad ttwaṭṭfeɣ, asmi d-ssufɣen fell-i mandat d'arrêt, i ssufɣeɣ kra sɛiɣ. Yezmer ad yi-condamner, ssufɣeɣ-t, ffreɣ-t. Ama d les drapeaux, ama d les photos, ama kullec. Donc, ayen akk i sɛan d les preuves fell-i, d ayen i ttpartajiɣ nekk di Facebook, mačči d ayen i ffreɣ neɣ d ayen, ccɣel, ayen akken i s wacu ay condamné, nekkini, c'est impossible ad t-afen. Donc, ulac d acu ay afen deg uxxam mi xedmen la perquisition, wwin kullec, mais ulac d acu i yesɛan s wacu ad prouvin belli nekkini aql-iyi makiste neɣ amek i ɣ-semman et tout, irhab et tout. D acu la date a weltma i ixedmen la perquisition-agi-ni, ulac aɣilif? Bon, nekkini ttwaṭṭfeɣ le 17 janvier. Normalement, le 19 waqila neɣ le 20. Akkenni. 2, 3 jours après mon arrestation. D acu useggas? 2021, akka? Xaṭi, 2022. 2022, ḥqa kemmini telliḍ, aṭas i trewleḍ, aṭas i telliḍ di la clandestinité, justement. 2021, voilà, justement, nekkini le 2021, lliɣ en clandestinité, amek i s-qqaren, lḥebs ameqqran. A Majid, ma tessurfeḍ-iyi kan une précision, parce que chaque fois teqqareḍ-d, thedreḍ am akken s taɛrabt, akk wigad-nni yellan akk la brigade-nni d aɛraben, alors yella uqbayli gar-asen? Wigad-nni akk llan d aɛraben, yella yiwen n uqbayli, asmi leḥqeɣ yerra iman-is d aɛrab. D'ailleurs, ttceggiɛen-t-id netta i wakken ad yi-espionner, i wakken, xaṭer des fois, fkan-iyi akken téléphone deux fois. Donc, ma yi-d-fken téléphone, les deux fois-nni deg wacu yi-d-fken téléphone, sbedden-iyi-t-id ddaw uqerru, i wakken ad isel d acu ara meslayeɣ deg warraw-iw. Alors, nekkini faqeɣ-as, nekk, mais ass amezwaru mi d-ikcem ar daxel lbiru-nni, walaɣ-t, ɛeqleɣ-t d aqbayli, netta yerra iman-is d aɛrab. Umbeɛd yuɣal imar sbehdleɣ-t-id. Nniɣ-awen-d uɣal beddel le comportement yid-sen et tout. Nniɣ-as tura keččini mi d-taseḍ i tesɛerbubeḍ uqerruy-iw, nniɣ-as ur k-faqeɣ ara d aqbayli. Nniɣ-as tettwaɛqal wudem n uqbayli akken i s-yehwa, xas yecmet ad tɛeqleḍ d aqbayli. Aqbayli jamais yezmer ad yeffer. Umbeɛd, bon, mais netta aqbayli-nni, ilaq ad teẓrem d akken-nni, c'était le pire d'entre eux. Dagi, yeɛni, c'est une précision, hein. Tanemmirt-ik, tmektaḍ-iyi-t-id, parce que ruḥeɣ ad tettuɣ. Ufiɣ tawwurt i waɛraben-nni, ur tt-ufiɣ ara i netta. Yesɛa ul-is tellement yerka fell-aneɣ, c'est incroyable. Winna, il a essayé de me faire passer pour, enfin, de me faire passer nekkini et des militantes n le MAK, indépendantistes, akken tettusemma, ccɣel pour des filles mauvaises. Et il a essayé, yebɣa d akken même, yebɣa même ad t-yernu di le dossier, d akken tiḥdayin yetbeɛen le MAK, tiḥdayin yetbeɛen timunent, ur ṣfant ara. Et je le dis, yeɛni, je vais le préciser, ay tsurfem, ccɣel am akken tiḥdayin indépendantistes, des prostituées. Wagi d aqbayli qui a essayé ad ixdem annect-agi. Umbeɛd, nekkini amek i s-xemmeɣ, nniɣ-as ẓer acu ak-d-iniɣ, nniɣ-as ma yella tekkreḍ tufiḍ-d yemma-k d yessetma-k ur ṣfant ara, nniɣ-as nekkni, ruḥ steqsi ɣef twacult-nneɣ, ad teẓreḍ d anwa-aneɣ. Nniɣ-as parce que imdanen i yettwalin tilawin akkagi, sakden-tt-id yekkren gar-asent. Umbeɛd yerfa, amek akka, qader iman-im, nniɣ-as ttqadareɣ mliḥ iman-iw, nniɣ-as ur wen-ttqadareɣ ara kunwi. Yewwi-d une photo akked imeɣnasen, nexdem-itt asmi nruḥ s At Wasif. Asmi nexdem le rassemblement deg At Wasif. Donc, nexdem une photo akked imeɣnasen, d nekk i tt-id-ipartajen di Facebook. Bon, à l'époque, ttekksen akk kra yafen di Facebook, ad t-kksen, jemɛen-t comme preuve. Yewwi-tt-id la photo-nni, la photo-nni mi tt-nexdem, mi d-nruḥ deg ubrid, parce que on était encerclés, alors nexdem-d un cortège i wakken ur ɣ-ttaṭṭafen ara. Mi d-newweḍ ar yiwen umkan anida kul yiwen s anayer, genre c'est des groupes, nruḥ-d akk ensemble, bac akken, en cas ḥebsen-aɣ deg ubrid, ur zmiren ara ad aɣ-awin akk en même temps, nexdem une photo souvenir dinna. Aṭas imeɣnasen, aṭas. Ur cfiɣ ara ma yella Lhadi gar-aneɣ, ur cfiɣ ara. L'essentiel, aṭas imeɣnasen i yellan. Yewwi-yi-tt-id, yenna-yi-d, la photo-agi ma tt-twaliḍ, d acu, ukan zeɛma ur tessineḍ personne, ur teẓriḍ ara d acu-ten, d acu ara d-tiniḍ fell-asen? Mbeɛd muqleɣ-tt, nniɣ-as bon, nniɣ-as donc ur ẓriɣ ara, c'est des personnes ur ssineɣ ara, la photo-agi tewwiḍ-iyi-tt-id ad tt-analiziɣ. Yenna-yi-d ih. Nniɣ-as ad tt-waliɣ, sɛan les drapeaux, sɛan des photos, donc c'est une organisation, nniɣ-as c'est un mouvement. Xedmen soit une manifestation, soit, akka, c'est un parti politique peut-être. Yenna-yi-d xaṭi. Nniɣ-as d acu lmeɛna-s? Yenna-yi-d muqel-itt mliḥ. Nniɣ-as ad tt-waliɣ des personnes, rsan des t-shirts avec des photos, ṭṭfen des photos n yemdanen, ṭṭfen des drapeaux, donc d acu ay yilin deg-s? Yenna-yi-d non. Ça veut dire que, puisque lliɣ di la photo-nni, annect-nni akk n yergazen i yellan, donc nekkini, je suis une fille de rue. Donc, c'est, et même annect-agi, mačči ḥala nekk umi t-id-yenna, yeffeɣ même ar twacult-iw, yenna-yas, acu ad d-tinim di la photo-agi, am akken zeɛma, am akken ur ttwalan ara. Zeɛma ki ccɣel, il va faire croire que nekkini ffɣeɣ iberdan ur ṣfiɣ ara, d akken-nni, voilà. Kif-as yiwen kan a wetma Tilelli, d acu le diplôme i tesɛiḍ, wakken ad slen i watmaten-nneɣ, d acu-t le diplôme-inem a wetma? Nekkini tmurt lliɣ photographe, infographiste. Xeddmeɣ dans une imprimerie u xeddmeɣ les mariages. Ttfilmiɣ timeɣriwin. Voilà. Oui, mais ça veut dire c'est un diplôme infographiste, t'es artiste, voilà, exactement. Voilà, tanemmirt-im. Kemmel deg wawal-im a wetma, kemmel akka. Majid, Majid, yella usteqsi, qqaren ma tessen isem uǧadarmi-agi aqbayli yettḥeqqren akken din. Oui, isem-is Bilal, isem-is Bilal quelque chose, ilaq ad t-id-waliɣ, yella di isem-is di le dossier, oui, isem-is Bilal. Et winna, le capitaine-nni i d-issexṣaren et tout, i ixemmen ukan ctenni, isem-is Ibrahim Ɛbaydi. Voilà. Winna i yezzenzen i yessawlen i iǧadarmiyen, isem-is Ǧalal Amẓal. Ttfleksin-as 10000, ttfleksin-as 10000 chaque semaine. Bien sûr, ḥwaǧen ad yesɛu les unités bac ad yessawel, ad icekkem. Et ma ixaṣ ddexxan, yettṣubbu la brigade, ttaɣen-as-d apaki n ddexxan. Donc, yeznuzu atmaten-is ɣef upaki n ddexxan, c'est tout, hein. Ḥader ad ɣilen lɣaci d akken ttaken-as une paye neɣ acu, c'est un paquet de cigarettes i s-ttaken par semaine, maximum. Ma gâtint. Wagini tenniḍ-d a weltma, ssnen-t akk din Saḥariǧ, il est très, très connu. Oui, il est connu, d acekam, ssnen-t. Netta déjà, truḥeḍ ɣur-s, ur yettenkar ara. Lukan ad iruḥ umdan ɣur-s, ad s-yini tessawleḍ i iǧadarmiyen, ad s-yini d nekk i yessawlen. Ur yettenkar ara, parce que il est fier. Imdanen i izemren i lɛar, widak-nni, c'est, et d'après, nniɣ-ak amek i d-nnan, c'est lǧedd n lǧedd, donc c'est héréditaire. Tella deg idammen-nsen, donc voilà. Mais décidé asmi ad xedmeɣ un témoignage où je vais pas les épargner, ur tteffreɣ ara ismawen-nsen. Ad d-iniɣ d nitni s yismawen, ur ttruḥuɣ ara nekkini ad ffreɣ, axaṭer-nni atan ilaq ara. Non, il faut les dénoncer. Ilaq le monde entier ad iẓer d akkenni. Après, surfem, après, ad waliɣ isem n nom de famille n Bilal-nni n Bgayet, laṣel-is n Bgayet. Donc ur ten-ugadeɣ, u jamais ugadeɣ-ten d'ailleurs. Ddewla n Lezzayer, jamais ugadeɣ-ten. Et je vais le dire, akka t-id-iniɣ. Yal tikkelt mi ara d-ffɣeɣ, ad d-fkeɣ un témoignage, ad d-fkeɣ ismawen-nsen. Ma ur sen-yeɛǧib ara lḥal, ruḥen ad tuben. Voilà. Tilelli, le calvaire-agi, il a duré 11 jours di la brigade-agi, syin dakin amek i teffeɣ, amek i m-teḍra? Umbeɛd syin, wwin-iyi ar tribunal n Bouira, anda ɛeddaɣ devant procureur, umbeɛd ɛeddaɣ devant le juge, anida i ɛeṣren d aɛṣar, procureur-nni a essayé de m'humilier, ccɣel amek akkenni tebɣa ad yi-teḥqer, am akkenni, ẓriɣ, franchement, hein, mačči akk d amdan. C'est une hypocrite, yerna apparemment d taqbaylit peut-être, surtout la greffière-nni, neɣ d acu i as-tenna, d'ailleurs temsat-nni-ak, même nekk d taqbaylit, lameɛna bladi Lǧazair, Islam ɛerben-aɣ, texdem-iyi-d ukli yiwen n discours akkenni. Yuɣal sulin-iyi ar le juge, anda rǧiɣ acḥal, qqimeɣ nekk ttraǧuɣ des heures et des heures bac ad ɛeddiɣ, ama d l'après-midi. Mi ɛeddaɣ devant le juge, le juge-nni akka tura, ur d-qqareɣ ara il était méchant, ur d-qqareɣ ara il était gentil. Tura ur yettban ara le juge-nni. S imeslayen-is, yebɣa ad yi-baṣi, c'est sûr. Mais il est différent, comportement-ines, udem-is, il est différent ɣef wiyaḍ. Ccɣel calme, yesmuqul-iyi-d kan akken s yiwet tmuɣli akkenni, ccɣel s reffu akkenni, mais ur tfehmeḍ ara le visage-ines acu yebɣa ad d-yini. Umbeɛd yettinsisti mliḥ d akken ad mmeslayeɣ. Ccɣel, par rapport ar wiyaḍ. Wiyaḍ ad t-posin une question. Mi tkumaṣaḍ tettripundiḍ d akken awal-in, akken ad slen ur d-teqqareḍ ara ayen bɣan, ad k-id-ḥebsen, ccɣel d'une manière akken agressive. Mais netta, acu s-yehwan, nniɣ-t-id, ad yessusem, et ma ruḥeɣ ad susmeɣ, ad yi-d-yini kemmel, bɣiɣ ad mesleɣ. Ccɣel, le juge-nni yebɣa ad isel, yebɣa ad meslayeɣ. Donc, yeǧǧa-yi ad meslayeɣ. Anida, bon, mbeɛd netta, il m'a accusé, ula d netta, bien sûr, yenna-yi-d, trefdeḍ drapeau تاع الماك. Mbeɛd nniɣ-as, mačči drapeau الماك winna. Amek yeɛni yekteb fell-as MAK, neɣ? Yenna-k الماك i t-id-ixedmen, nniɣ-as non, nniɣ-as drapeau, il représente la Kabylie. D tamurt taqbaylit, mačči drapeau n الماك, isem-is drapeau kabyle. Yenna-k maɛlic, l'essentiel memnuɛ, trefdeḍ-t بكل فخر. Nniɣ-as oui, c'est vrai. Nniɣ-as, refdeɣ-t بكل فخر. Nniɣ-as, ayɣer d leslaḥ? Nniɣ-as c'est un bout de tissu. Nniɣ-as tugadem un bout de tissu. Refdeɣ drapeau qui représente tamurt-iw. Yenna-yi-d memnuɛ. Nniɣ-as ayɣer memnuɛ? Yenna-k memnuɛ. Yenna-k tesɛam drapeau imaziɣen qui représente tamurt-nwen. Nniɣ-as winna, oui, drapeau imaziɣen, mačči drapeau iqbayliyen. Yenna-k winna le drapeau-nni memnuɛ. Nniɣ-as ihi, puisque memnuɛ, ilaq ad txedmem lqanun, amek i s-qqaren, lqanun fuq lǧamiɛ. Nniɣ-as, asma tekksem ad txedmem memnuɛ i drapeau icawiyen, ass-nni xedmet-aɣ memnuɛ i nekkni. Nniɣ-as amek icawiyen ttekkan ula d nitni di drapeau amaziɣ. Même nitni, ils les représentent. Ayɣer sɛan drapeau jaune avec un signe imaziɣen noir? Pourquoi ur sen-tennam ara memnuɛ, terram ara terroriste parce que sɛan-t? Nniɣ-as donc nitni Icawiyen sɛan un drapeau qui les représente, nekkni la Kabylie nesɛa un drapeau qui nous représente. Umbeɛd yessusem-iyi-d, yesmuqul, ulac acu i d-yenna. Susmeɣ, yenna-k kemmel, yenna-k kemmel, bɣiɣ ad m-sleɣ, yenna-k ḥbiɣ ad m-smeɛɣ. Nniɣ-as voilà. Après yettinsisti fell-i, yeqqar-iyi-d est-ce que nti جزائرية؟ Umbeɛd ur bɣiɣ ad répondre ɣef la question-agi. Ccɣel chaque fois ssineɣ ur fhimeɣ ara. I d-yenna est-ce que nti جزائرية؟ Après ttarraɣ iman-iw qqareɣ-as ur ssineɣ ara taɛrabt. Ur s-d-mmeslayeɣ akk s taɛrabt. Mi d-yewweḍ la question anda ur bɣiɣ ad répondre, ur ssineɣ ara taɛrabt, fhimeɣ ara. Umbeɛd ad tt-id-yini s trumit, est-ce que tu es algérienne? Au bout de six fois akkenni, six fois i d-iposer la question, nniɣ-as bon, nniɣ-as di lekwaɣeḍ, ma txemmeɣ lekwaɣeḍ, yekteb جنسية جزائرية. Yenna-k donc nti جزائرية. As acu ak-d-iniɣ, nniɣ-as nekkini ufiɣ-d jeddi akked lejdud-iw di sin nnuɣen d imjuhad, donc nnuɣen ɣef Lezzayer, bac ad d-ḥellen Lezzayer. Yenna-yi-d خليني من جدودك, yenna-k kemmini est-ce que جزائرية? Nniɣ-as akka i gers di lekwaɣeḍ. Voilà. Yenna-k donc voilà, netta asmi iwala belli ugiɣ ad d-iniɣ awal-nni, yenna-yi-d maɛlic. Yenna-k donc di lekwaɣeḍ-im yers جزائرية. Yenna-k الجزائر دولة عربية إسلامية. Nniɣ-as الجزائر دولة arabisée. Nniɣ-as il faut corriger. Arabisée et islamisée. Umbeɛd dinna i yebda le débat ɣef annect-agi akked-s. Parce que nekkini ur lliɣ ara d tineslemt. Di le dossier, zemreɣ ad wen-d-iniɣ chaque page sersen-t. D akkenni, ma akkenni, nekkini ffɣeɣ iberdan n Rebbi, ffɣeɣ iberdan n tmurt, xedɛeɣ kullec, nekkini xedɛeɣ tamurt, xedɛeɣ kullec. Donc, yenna-yi-d الجزائر دولة إسلامية عربية, amek kemmini ur telliḍ ara musulmane? Yes, parce qu'ils ont imposé l'islam i tmurt n Lezzayer, yerna arabisé. Ur zmireɣ ara nekkini ay timposiḍ lḥaǧa, nniɣ-as nekkini je suis militante de liberté, d tameɣnast n tlelli. Donc je suis libre de choisir ma religion, de choisir, nniɣ-as la langue, mačči nekk i tt-yextaren, d nekk akka i d-luleɣ yis. Luleɣ d taqbaylit, ass-agi je vais pas la nier pour faire plaisir à l'islam. L'islam a arabisé certaines personnes, mais nekkini il va pas m'arabiser.